Kardom dam nanglitum. Kelak lo ma nangli? Mate chesong un-elo ma? Mate bang bang kipu Karbi atum ke sok puname ason alam suet kachesong un mep chok titi pu halabangso Karbi bom lang ma non anta. No! No! Karbi avi do lapen nangli inut Karbi pulo tangte penap labangso Karbi aman kachepadoji aphan Karbi kachesong angtong ko-ansi kapathema, komat abang pusi Karbi ahokpet ma halabangke penap labangso kachesong Karbi kachesong kepangthek-ik. Yes, sir! Yes, yes, sir! Policy kavedet ajoine politic dam un-edetlo, J I Kathar ke. Chinilo bo. Angtong Ingti jongsi BJP Litsong Rongphar along kedun kedo pulo tangte tok. Angtong Ingti aphan hangdet nangli dung chehang-ot, APHLC an chingrum ra. Itum Litsong Rongphar along kedodun re kekam rurelo pura. Nangtum chingvai joi pen chingvai non, pi social media along chepaklang phun ra. Rat aso aphan pamanghu-etlo. Ning chepaningding-etlo. Lapen nangtum alam kroi-etlo. Lapen J I Kathar si kedo alam kethan mesen chini-etlo. Bijar bijar alongle eviction nangji aron do pu J I Kathar than-etlo, kroilo. La-an kroi-et aphi ante non abang kopi choi si nangtum arlo kachingvai pojat avedetlo. Social media along vang pen kachejong thap ret, rat aphan pamanghu thap ret akam pilo. Nangli dai thepikpik nanglitum. Angtong Ingti obojok lang apot bujijedetlo, la apo arlo alam chinidundedet amat Litsong Rongphar BJP along dun thap retlo. Lapu le pu tangte Litsong Rongphar along kepadun jokploji aphan arlo nangtum tok chehanglo. Pasner chehang ra, leader an chepangrum ra Angtong Ingti aphan than pere non. Pi apot than pere re aphrang social media along vang hamlo nangtum. Itum rong aso atum manghu mangram-etlo, rong aso atum aphan ning nangpaduk-etlo. Chinilo bo. Neli BJP kedun ahok dun. Nanglitum nangsi dunri pu angdeng nangpaklang asonte neli dun jokplotji apotlo. Sita non ke nanglitum dunnoi, rat aso atum popai avelo pu nang cylinder nangnak non abang ke. Neli badu nangkhan ta non ke badu aphan ta ning chethe avelo. Nangli thekser eset tahai rat aphan cheplung-et ke. Angtong Ingti aphan ta lapu than pame pare pame non. Social media vangve aphrang. Direct ma social media along vang ha amatsi non rat atum kemanghu-etlo. Ai, cheplang ple Karbi atum aphai inut aphan ta ning kachethe avelo. La BJP dun ra la ok an chodun aret la menailo. Liang ono ke Angtong Ingti pu dunji, dun nangji pu ko. Nanglitum le pu dun nangne pu ko. Komat alam lo karju pu. Angtong Ingti along ta 50% monit do alang lo. Nangli along ta 50% nangpar ave monit, chinilo. Chokche komatlo. Rong aso ma nanglitum lo. Rong aso aphan ke nanglitum si kethan mati. Itum rong aso atum ke nangtum alam si kekroi mati. Sita non kekroi ta kopuji la. La ave nangpachar samret. Ave pak nangpachikilor pen abhere ke thangta thekthelo. Hemprek hang bai nu ta ave. BJP ta hang he. Nangtum ta hang he. Nangchinilo. Nokle pok chelang narep avelo Karbi arat atum ke. Litsong Rongphar aphan le pu BJP koilok. A Litsong Rongphar kelang tahai mini. Sita APHLC nangtum si iti to jingtang kling alang pu asonte. Angtong Ingti aphan direct lo social media along vangpipedet non. Thangta heno no ke Angtong Ingti abang labangso meeting along dun nangji. Sar J I Kathar ahin pen dun longle. Dun nangne. Kolo abang kabuji sung kruni tum ke. Nangtum direct social media along vangvedet non. Ahok dolang, ahok kachesong dolang. Le pu tangte. Angtong Ingti aphan hang peme non, bang than pere pheleng peme non, pere re aphrang social media along vang ham. Rat aphan pamanghu yam. Hey, ning dukpiklo ta ajat puli pu tame Karbi akhei atum. Nahok ta chepachongdam athai avedetlo. Ning duk, ning duk ti. Ning dukpik.